Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Prečisto srce Marino, prepuno dobrote, pokaži svoju ljubav prema nama. Prečisto srce Marino, prepuno dobrote, pokaži svoju ljubav prema nama. Boga srca plameno Marijo, neka siđe nas sve ljude. Mi te beskrajno volimo, mi te volimo, Marijo. Slavim tebe jer ti si Gospod Bog, slavim tebe jer ti si Gospod Bog, slavim tebe jer ti si Gospod Bog. Stojim tu, tebi blizu, mislim o svem dobru što si ti. Čekam te, strpljivo, samo da čujem tebe. Pozovemo te večeras, vedi u duši sveti, dođi sa vatrom i ispuni naše srce. Moje godine, moje velike milosti, ovo je dan. Nije nas se nešto mnogo skupilo, a? A za ove što se bune da kasnimo, nije ni YouTube počaranje. Bila bi kardinalna pogreška kad najprije ne bih pozdravio nadbiskupa zagrebačkog kardinala Josipa Bozanića. S brojem 2 tu je još jedan nadbiskup koji je bio čvrst oslonac čak dviju hrvatskih biskupija, Dubrovačke i Zadarske. Nije loše, malo more, a? Bio je 2 puta na koncertu Progledaj srcem, ovo je njegov 3. koncert. Za 20-ak dana bit će nadbiskup u Miru, a danas je još uvijek nadbiskup u Maksimiru. Monsignor Želimir Puljić! Za zadnju žrtvu spremne
jasno njegovo, drhti svako zlo. I sad zajedno tiho. Naš Bog početak je i kraj. Trojedi Bog, Otac, Sin i Duh, i anjele i lav, naš okupitelj. Ajmo zajedno, lagano.
svi i ja ti. Pjevamo svi amen.
nađe. Budimo njegovo svjetlo ovdje, da vas vidimo. Pijamo svi zajedno. Nek te Gospod Pjevaj aleluja, pjevaj aleluja, pjevaj aleluja, dan je uskrsnuo. Pjevaj aleluja, pjevaj aleluja, pjevaj aleluja, jer dan je uskrsnuo. Pjevaj aleluja.
srca mojega, svoju zaručnicu. Poziva na ples vjernosti. Evo ga svoju zaručnicu daži, poziva na ples vjernosti. Ješu, da vas čujem. Ješu. Slava Isusu. Bože, slavim te. Ime ti je sve. Ime ti je sve. Dolazim pred tvoje lice.
hvala Isusu. Kako bi moje ime to ime
koju smo večeras primili možemo navještati sa krovova.